Lakhai si kanya berong along rong kerase karklipon. Hiri angkang kido rong asaratum pirangkia me kangi. Kardom nilibirta than bang phisami hem phiteron pi aprang si Biswanath Karbi life ke langwera ra do anaphan kardom pajiriglo kardom tangte pinia birta lenon ang tonpen arjuponik sina Lakhai si kanya berong along rong kerase karklipon. Lakhai koresi Borjon constituency kaparlo Lakhai si kanya berong ta mesen pen rong kerase karklipon. Pini ni phai kre serkep thang thang cheklo ada por phai ke ba por malam Lakhai si kanya berong along rong kerase karkli kedengpon. Lason si labangso rong ker karkli ke cha ponli na ke guru sir Lorentaro hempu mukrang la pen rasenja ke thoke jerpensi pang chengponlo. La pen thu kre serkep adawana guru saratum sitame amithang adawan sitame ke thoke jer mesen pen chengponlo. Sonsi Lakhai si kanya berong asar Chandra Singh be pen ang pachini dunke nilitum kanya berong along rong ker karkli ke ingdeng phoke brahini an chokat la pen pining sengkan pen kuru sara phai sitame ke bara sonsi chetek ponlo lasi ilitum karbi karbakta hako pen karkli ka phechuke angthun ke dokok lasi pining sitame nilitum rong athan tin pen karkli pon vomut vokan sitame me iksen adun thu Borjon MSC surjo rong phara phan sitame rong ker karkli phanang cherap duna pot suri kachuro pipon Lapen rong thom pen chingrum si chirum cherek pen labangso rong ker karkli mesen pen arklipon karklipon athana men lage deopani athan karkli kuru saramen longki sorong phar hem humukrang lapen rasenja se karkli kuru saramen lake Lorentaro khonbamon pilapen khonbamon so ase karkli kuru saramen lake jitenengti rokdak rohoi ke thokejer lake mohenengti rong kache hong kuru sara se karkli bang lake Chandra Singh be anparta kapre ka siyat karkli tum sitame ke thokejer ponthu Son sila bangso rong ker karkli along armu ka chetong bang pharoi sira trokebra troksi so se chetong don lapen ke thokejer vomur vokan sitame mesen pusi nang thandun Di ke nang than lagji ini tum dak birda rong ker po along ini tum pini e chakli chupiyo kado kabe dei rong asar penceng lok dak kote moti isu do an la anta pini mesen si ni ke Kamantha, apa sih anso se metui, kualam se kamantha lasi non vomut vokan, deh hemputa vota kapar mukrang ta kapar apen rasingya bang mate kapar vi, apen hol ari tu bi he, naso abang ke kapar vi, tapar vi pame, apa sih nili ke na to apa nili na ansi hedi lam nang than pe nili ke jo, nang apa jut kok lo, menedak nili klaim untuk telang sama nili potum ba nili punu tu nili tum ke klaim ateng men pon la piningan bang ke nikan phok ke bra pholo ko non piningan nili tum pedarong ke sami alang li sojorong phars tame bang nili tum ban nang sipaluk dolo nang rap dolo pini dore phacha chat pusa bang nili tum nang rap dolo ben kado kabe non nili tum kado kabe arat tan tan nili tum rong thom itum kecetongan sitame diklaim kita mangke pinyan mangke kahenu bo bang ke theklong ela sitame ilong bang theklong lo je riswana bang mate jinapet pusi anwela men kado ko lang he lang tian ta mesen la labangso Lakhai si kanya be arong along la asu rong kerang op karkli athan ko andolo da asu napa chini tha dak letum binian kacetongan bangke nitum bangke dail tumarong bangke rong thom ke lokhamarong pen rong pierong dak itum bierong rong thom than du di ente labangso la rong ka karkli agurusar laba bangkoan agurusar sida kithokijir bang dolo bangkret roksi duda bangkret serkap dulu di la pentu la bangso arong ke rong opar kli long dai tum Borjan yem local yem la bangso dak kachra pason nang thek dupon ma menela si mope ni liang thal ma ti la si ili tum ai yem same ni tum nang ke rap dulu
asa beta nang rap dulu mana bang ta cetang deh dulu kami asa beta nang rap dulu ben pinan bang itu manda cetek long sal Karbi Anglong Borjan Penamor Singh Be Report Biswanath Karbi Live Tangte nona dunthua birta le nonang tonpen arjuponik tha. Hiri angkang kido rong asaratum phirangkya me kangnipon. Nile bemisi kaparlo hiri angkang kido rong asaratum thang ni phaikrenar kebarni hiri township along phirangkya me kangni. Hirangkya me kangni ponalam the gaungbura bokoram rong pharpen kani je pon ke rongbong khara long mate nile pen chkoino duar baguria long chilong chainong ke khangjipura sarkar pen order ki bi pona puthak ningkang samse alam the chepeklang pon. Atheke hako phipua kai penta karbiatum ke arkoi chiklo pen therepo chiklo anke chainong kilo apor pima ke ekarche apor kalipusi ningje pon lapen labangso chainong pawon bipon kokpusita non malom ke chainong kilo ahut ke lahaya sai dengnang ne puta ningje pon anparta chainong jong silatum ari dengle rokpulo te penalty pharo pho antu tedet pulo te chainong silong pon pita ningje pon la silason aron ke kroi thek pon thek the puta ningje pon thu Lapen gangbura tension killing pen kaningche pon ke sangti arlong ki phurpena jog rong arlo towarta hingno lablo lapen sanglang khara dolong pen harong bongkhar ana daga towar ke sarkar pen selam ponangji puta jongpon atheke lahaya towar long kaike amata dampar ka chelat pena joksi towar hingno lablo puta akoi pipon thu Lasi hiri area malom arlong sangti mate sangrevel ke phurje phan puthot aki mi majok phanta council pen order pipon pedet ason te messenger pusi chuni ripon dak hiri rong sirkep rong asar pen rong basapi jingrung pet pen ni tum isi press miss kibi alam thia putak la heno chasamet pet nili tum along la ni tum hiri area chok kali sidame nili tum non ke pho bangana noi tum hiri area lam sinili than poniji than pon kaktu je dwarbaguri rongbong haralong Chainong pawon ki biko aputha kalam the sini le thini kani ji kangtu paske chuni riji ta kangtu Karbi Anglong Tonmas Council apa lasi pi kosona aron pensi non apor kitie bati ta kawe apor pen chailong ke kamilia apor lo January February March an thuke lake majo jagat sitami chailong ke lahai ke kilo sigi ong lulap ji sitabe na dang ni tumulong bangke lason kali det je rombong harlong isi pawon bikok lo lasti kidu kela katum aniwang ta la chainong lo plot pawni yang sam chiri dam ta pawon no si chelong nang po anje pharu tro lason si bejona along pani tum kituna asi kosona ron pen mana si Karbi Anglong Tonmas Council atung kosona authority si kipima labangso puthake nili tumhan klar dak pen nang pieson te pusi itu Karbi pon ninghan isi lo lake lapen isi ba la nili tum atowar CPDM dike road atowar ban panjan je sanglang hat tu rombong haran rombong hat delongan labang sodak anak towar ke hingno ta pini ani anta nili tum fan kasolam yi nanga salam pi pu angtek nili tum tek ponong le delo lasi Karbi Anglong Tonmas Council fan CM apen PWD department apan lapen Karbi Anglong Tonmas Council kato pe ke thiding 5 minit nili ke chuni kangtum panini tum lakar heri area arong asar lapen pasapi amai tum kacuni ri kangtung la lo prabjin pen nili tum pandala bangso towar along alas bangso towar pha nanglang pipon thapusi nili tum kacuni ri pon pati krim si nilingin ba silam ni chalo tantela chenong pawon ni la so along na nang tum chenong chi andam dam hot na tum la son receipt nang pima receipt avelo chenong pawon binong atuma revenue ki anvek nang ji aphai na tum chini don delo tai ni tum bangai jon pen paru profit enam na Halo, ni dah kiling rong salo, semin ni limit hang, semin ni limit chai nong bang culai dam nong lo dak
get long pen la pen hidi long pen itum dak ka chopa long pen phung kon po ari jok los tame ari da chelong lelo la pe hanbe ta phung pon lelo chai no same Halloween pe ta phung pon la pe che thegalong lo ni tu same phung po ada yom thot po na ke mung tum chelang po ni song same la pharo pho pi pe te so chenong che balong le so na sinon la bangso apawan yung si bilang pati ni tum non rong ko da trok an tum do lo chanong do an pen ni tum hisab elo rong don suri sira don sir kep an ni tum phai chiang si la bangso yung si prepare pati ni tum thur pak si chi song ni la ke la si mo adai bang ke ni tum phanang puri sarkar so chen tu kumama ke pi ba la helo ni tum ke chi song ve gi la ke ni tum non thur pak pe Tela channel apawan nang ibi comment tu achi pula pen comment tu lemang sila dak nang gibi ki cheng la. So chanong apawan gibi ki cheng ke kidam tang aning kan me sibi tu thayan tu ni kan me sibi 22 ni kan pe Chuki Hola pen Anil Sarongpa report Biswanath Karbi live.